Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattar Killa Hawwano. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Irauddi Dhaing Molibein Cuemruni hoódde híyanot mazé 34 zon Rohingya dóijje dé híinor zobordos faida óiye guñça Rohingyattú. Kiyólla héçe midiya zetará giyé hítara Rohingya Rohingya gorí gorí ore bicí prosar goijjé. Ar efe ola ónorare fúnaiyum. Tóile só, yar baade zaiyóre zeyan Moge uggúa ubeçi banaiyé, Moge uggúa Rohingyare oinno koumore dibolla, tarár hañsé treni foóñsai de tálla, Moge oinno koumore héçe zedún koum asé híinore dibolla uggúa, hítara doóñr koum hísafe, oinnogín cóñço hísafe. Cóñço koumore ki dibo, doóñr koum hísafe hítara ki raibó, híilla uggúa ubeçi banaiyé. Ar báca ókkolore ki dibo, ar añáráre báca keéngorí banaibó, híinor uggúa ubeçi banaiyé. Híinor uore kissú chorcha hotá. Ar Amerikattú de asé aziya Rohingya sorkar aigiyé hoódde biccác gorá za kissú kissú, kiyólla Rohingyallá ítarar giyói de ottót ehón ze parti asé Democratic, giyói de ottót mazé Obama sorkare kissú ham goijjíl. Tóra bohút. Tóile acá lage, acá lage, mogor Allar sobse behétor acá Allar uore, 2% bondar uore. 2% bondar uore. Mogor e 2% uddá Allar uore, asó hású bondar uore. Allaye hoódde guñça duniya yíanore tor théngor tole gorí diyum, tui añáre bec gorí mag. Añáttu magiyóre théngor tole lo duniya yían. Koumore koume, insánore insáne nofa nuksan di nofaré, sirif mohóluke nofa nuksan di nofaré, háleke di fare de. Ezzonore ezzone mari félaiye hoódde, honódin uddá ói nofaré, foran loiza ham Allar átot dhak yían. Hayat, moot, rizik, hedayot, iínor dhak hone raikké? Allar átot. Allaye zodi Azrailore hoilé, Azrail uitar foranná liya goi, halas liya aiccé. Zetonot hoibó etonot zaibo de, baki hotá age leká nai, honó kiccú nai. Tóile kissú maincé zodi cis híanore uite maranor zoriya moijjé, híanor uore fosad tuli anedde óileyo, hoódde itará manúic maranor zoriya moijjé de, uitará manúic maranor zoriya zodi moijjé de, en hoóiyoré fosad tuli anedde óileyo, Kuran kitafor gobá mozin, Kuran kitafe gobá dedde hé mozin cirik. Yían ekkán cirik. Allar uottí tuáñr nozoriyat háthi zargói. Allar uottí tuáñr nozor ziyán asé, Allaye gorí fare, Allaye mari fare, Allaye hábai fare, Allaye foran di fare, Allaye foran loi fare de yíanottí ki ói zargói? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tóile híntu tuáñr dil uçí ai zargói. Asbafor uzu dil zargói. Duniyar zedún asbab, oinor talot mazé tuñí furogói, hoçé fanít zam marogói, tuáñr hayat asé dé hé todin tuáñrttú hái zaa foribó. Tuáñr rizik asé dé hé tokkón tuáñrttú sabai zaa foribó. Tóile yíanot mazé honó hoóde noó, fanít fori mori giyói dé besara, ain basi no fare dé, oinot fori mori giyói dé, nelibar dorza no fa dé, óiyat furai giyói dé. Óiyat furai giyói dé. Hían zodi tuñí mukammol ekin no goró dé óile cirik. Kuran hádisor dolil mozin. Ar zone uite mari félaiye, ite mari félaiye. Tóile Moloi Mrainccúe hoódde Irauddi Dhaingor mazé, Moloi Mrainccúe mazé ziín Ruáingga 34 zon dóijje, e 34 zon híinoré kuarentinor mazé raikké. Taráre kuarentinor mazé raikké dalal ókkol dáiyoi, dalal híin dóronor zoriya taráre kuarentinor mazé raikké sáik gorér, híin dóijje dé 19 tarikká. Tóile farai híanor mazé, ei Raudi thaimor mazé yad asé tinbar korib manúic dóra foijjé dé hobar tinbar. Yar age ebbar dóra foijjíl 2012t, 2011t, 2011r mazé ebbar dóra foijjé Januarit, ya háñt zon dalal, fañs zon de asé manúic. Toi dalal ínoré de asé 307 loiyóre mokoddima bañdí, mokoddima diyé, ziyólot diyé, ar manúic ínoré zar zagat taré foóñsai diyé, híba. Lekin 2020r mazé uggúa dóra foijjé, Iraudi Dheng, toi 2020r híba de asé, maiyafuain 37 zon, morotfuain 69 zon. Ínoré zar zar zagat taré foóñsai diyé, dalal dáiyoi. Ya foóñsai diyé né no de hotá yían dóra foijjé, en hoódde tulí nuane. Tóile híyar baade zaiyóre, ebarot ziín manúic 37 zon dóra foijjé, 36 zon, ei manúic ínoré de asé dalal dáiyoi, taráre de asé dóijje. Dóriyoré sáik gorér ekkán gangor uksu ekkanor mazé. Toi taráre Remu, Dutiya Remugri Tuinci hoódde híte de asé sáik gorér. Baki raká aijjó ítara aramot asé, kuarentinot asé, Mogor átor mazé aramot táileó ki táibo, bafmar hom morot deri. Maa baf zará di feçáiye, ítarar hom morot deri. Morok. Toi tará zonor zoriya guñça koumottú ki faida óiye en hoódde óile, ítara zonot, ítara éçe giyé ek salan uore ar salan, ar salan uore ar salan, héçiyar MP ye hoódde ki manúic ín elaka sári dái aiccé dé no. Manúic ín, ín aónor zoriya hoódde, Bormá yián hoódde kouwan Bangalir decót dóli giyói en hoódde. Bormá yián ki ói giyói, manúic ín Arkanottú ikká ikká zonot mazé hoódde kouwan Bangalir dec ói giyói, guñça hoódde zeçé teçé Bangali lok fadde hoódde íte en hoódde héçiyar MP uggúaye. Bakiyó tará zonor zoriya añára mochúr óiyi zaga yíanot. Bormár mazé ze zeçé zaiba zappuro aiba zappuro, tuáñrar laf óibo dé, zehól haçiba dé yíano tuáñrar laf. Honomikká izzotor uore dhábba aile yíano tuáñrar laf, beizzoti óiba dé yíano tuáñrar laf. Tuáñra zonor zoriya, tuáñra sodor bodor no zaito, no za foredde zagat zor, za foredde zagat no zor, hoó foredde ín no hoór, hoó no foredde ín hoór. Ulda fulda gorónor zoriya guñça koumor corca duniyair mazé beci ór. Koum thíyaye faida far. Tará zodi héçe no zaito, Bormar niusot no aito, Bormar niusot no aito, guñça koumor duniya, guñça duniyair fura niusor mazé no aito, fura duniyair niusot aigiyói. Tuáñra héçe 14 zon, 34 zon giyé dé yían. Yar age uggúa 100 zon giyé dé yían. Ín guñça duniyair niusot aigiyói, dhoóñr dhoóñr niusot. Tóile aiyónor motolob maincór sukót foijjé dé tolla hóbor ín. Rohingya, Rohingya fitinor nam maincóre fúnai faijjé. Ki Sirif tuáñra duk foódde cúk foóin tuáñra buzó de, giyói kiyá? Ene mogor tuáñrar zoriya guñça koume faida yían faiyé. Hóraf noór, faidor koumottí. Lekin tuáñró faidar fotí no zai faron nan behétor beci. No zai faille gom óibo. Kaferor átor mazé dóra don, nizor zindigi nize fúrai felon. Aró boi hodún maiyafuain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.